Apolisi amanga mkulu wa apolisi m'boma la Neno, a Charles Kasalika, yemwenso anakhalapo wachiwiri kwa wamkulu wa apolisi ku nthambi yoona zofufuza mdziko muno, CID pa Chingelezi. Wachiwiri kwa ofalitsa nkhani wa apolisi mdziko muno, a Alfred Chinthere, atsimikizira MBC za nkhaniyi ndipo ati pakadali pano a Kasalika ali mchitokosi cha apolisi pamene akufufuzidwa pamodzi ndi apolisi ena. Chinthere wati a Kasalika akhala akuonekera ku bwalo la milandu sabata yamawa pomwe zidzadziwike milandu yomwe akuwaganizira. Patangotha mphindi zochepa bwalo la milandu la Senior Resident Magistrate ku Lilongwe litapereka belo kwa anthu 11 omwe akuwaganizira milandu yakuba moopseza ndi kuononga katundu pa Mbowe ku Lilongwe, apolisi awamanganso anthuwa. Malinga ndi malipoti, anthuwa awamanganso pa milandu yokhudza kuvulaza mzimayi pa zionetsero zomwe ankachita anthu ogwira ntchito m'boma pa Memorial Tower ku Area 18 ku Lilongwe kumayambiriro a chaka chino. Olive Phiri wadza ndi nkhani yonse. Malinga ndi malipoti, anthuwa awamanganso pa milandu yokhudza kuvulaza anthu komanso mchitidwe wa ziwawa pa zionetsero zomwe anthu ogwira ntchito m'boma anakonza kumayambiriro a chaka chino pamalo achikumbutso pa Area 18 ku Lilongwe. Anthu 11 omwe awamangansowa ndi a Bruno Mulo Makina, Eric Phakamisa, Alfred Dala Kadula, Dave Malamula, Joseph Tilibe Gideon, Issa Saidi, Rogers Fakiri, Lameck Manduwa Nkasa, Lester Kanjuga, Howard Anusa Kadango ndi a Alexander Mavuto Njuchi. Malinga ndi apolisi, anthuwa adzaonekera ku bwalo la milandu Lolemba sabata yamawa kuti adzamve milandu yeniyeni yomwe bwalo la milanduli litawatsekulire. Poyamba Lachisanu mmawa, anthuwa omwe akuwaganizira milandu yokuba moopseza ndi kuononga katundu mwadala pa Mbowe ku Lilongwe anafika ku bwalo la Senior Resident Magistrate kuti adzamve chigamulo cha belo pa milandu yomwe akuwaganizirayi. Oweruza milandu ku bwaloli, a Wanangwa Nyirenda, anapereka chigamulo chawo pa pempho la belo kuchokera ku mbali yomwe ikuyimira oganiziridwawa patatha masiku 2 a pempho la belo ndi kupereka mfundo zomwe bwaloli liyenera kuperekera belo kwa anthuwa. Nayo mbali ya boma inapereka mfundo zake zoletsa bwaloli kuti lisapereke belo kwa anthuwa ponena kuti akhoza kuthawa komanso kusokoneza mboni zake, mwa zina. Popereka chigamulo chake, oweruza milandu ku bwalo la Senior Resident Magistrate, a Wanangwa Nyirenda, anati bwaloli launika mwakuya mfundo zomwe mbali ya boma komanso yoyimira oganiziridwawa apereka zokhudza belo. A Nyirenda kenako anati mbali ya boma sinapereke mfundo zokwanira zomwe bwaloli likanakanizira belo kwa oganiziridwawa. Bwaloli kenako linapereka belo kwa oganiziridwa 11wa ndi kunena kuti aliyense apereke 100,000 kwacha, azikaonekera ku likulu la polisi ku Lilongwe kamodzi pa sabata 2 zilizonse, komanso akhale ndi mboni ziwiri zomwe zidzapereke 2 miliyoni kwacha ngati anthuwa atathawa. Pakadali pano bwaloli layamba layima kumva milandu ya anthuwa yokhudza kuba moopseza ndi kuononga katundu mwadala kufikira pa 3 Disemba chaka chino. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Takulandirani mu nkhani zathu. Bungwe la International Monetary Fund, IMF, lamaliza zokambirana zake ndi boma la Malawi pamomwe chuma cha dziko lino chilili komanso njira zomwe boma lingatsatire pokonza chumachi. Mkulu yemwe anatsogolera zokambiranazi, a Justin Tyson, wayamikira boma la Malawi kamba kuonetsetsa kuti ndalama za boma sizikusakazika komanso kuonetsetsa kuti mafuta a galimoto akugulidwa pa mtengo woyenera. Zambiri mu lipoti ili. Zokambirana za pakati pa boma komanso bungwe la IMF zomwe zidayamba Lolemba sabata ino zidalunjika pa njira zomwe boma lingatsate kuti likonze chuma cha dziko lino komanso kubwerera pa ndondomeko yoti maiko azikhulupirira dziko lino pa chuma. Mkulu yemwe anatsogolera IMF pa zokambiranazi, a Justin Tyson, ati ali nchiyembekezo choti boma likonza ndondomeko zina zomwe zithandizire kuchulukitsa ndalama zomwe boma limatolera kuchokera ku misonkho. Ndipo nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati zokambirana zomwe boma linali nazo ndi bungweli zinali zopambana. A Mwanamveka ati ali mchikhulupiriro choti agwira ntchito limodzi ndi bungweli pokonza chuma cha dziko lino. Zokambirana zathu, sitimakambirana panopa za program kapena kuti tikhala pa ECF program. Bafuna kuti amangobwera kuti azangoona kuti kodi economic part. From there ndiye tizikambirana za program. Ifake anabwera anthu omwe nakuganiza kuti pali zomwe takambirana, mgwirizano palibe wina uliwonse, koma pa ma meeting amene tikukhale nawo akusogoloko ndimene tizafike kuti kodi nawo tigwirizane kuti ife tipanga bwanji, tipanga chani, komanso IMF apanga chani. Dziko la Malawi lidayamba kulandira thandizo la IMF kuyambira mchaka cha 1992, litakumana ndi mavuto ena pa nthawiyo, monga kuyimitsidwa kwa thandizo lochokera kunja, mavuto a njala komanso kusachita bwino pa ntchito zamalonda. Trust Office, MBC, Lilongwe. Dipatimenti yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA yati yakhazikitsa njira zosiyanasiyana zothandizira anthu ngati patagwa mavuto ena aliwonse pomwe nyengo ya mvula ikuyandikira. Mneneri ku dipatimentiyi, Chipiliro Khamula, wati mwa zina bungweli lamanga kale migula m'mitsinje ina yomwe ili m'malire a boma la Nsanje ndi Chikwawa pofuna kulimbana ndi madzi osefukira. Iwo ati mabanja ena awasamutsira m'madera okwera popewa madzi osefukira. Mayiso Chikhadzula anayankhula ndi Akhamula. Ngati nthambi tikugwira ntchito zosiyanasiyana ngati njira yokonzekera ku ngozi zogwa mwadzidzidzi, komanso kuonetsetsa kuti anthu akuchilimika ku ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kusintha kwa nyengo. Posachedwapa tamaliza kuyika mgula, kapena kuti dike, mbali mwa mtsinje wa Milole Mwana omwe umapanga malire maboma a Nsanje komanso Chikwawa cha ku East Bank, ndipo wakhala ukusautsa kwambiri pa nkhani ya ngozi zakusefukira kwa madzi. Kuonjezera apo, tasamutsa mabanja oposa 15,000 kuchoka ku Makhanga, limene ndi deranso limene lakhala likuzunguza kwambiri makamaka ku nkhani ya kusefukira kwa madzi, ndipo anthu amene anakasiya dera lotchedwa Osiyana, kumeneku ndi kwa mfumu yayikulu Mulolo ku Nsanje. Cholinga nchonena kuti tiyepetse chiwerengero cha anthu omwe akukhala m'madera achiopsezo, komanso kuonetsetsa kuti anthu akukhala m'madera oti ndi abwino. Tikonzanso ndondomeko imene pa Chingerezi timayitchula kuti multi hazard contingency plan, yomwe imapereka tsatanetsatane wa mmene tingagwirire ntchito kuti tiyepetse chiopsezo chokhuzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi zosiyanasiyana zomwe zingadze malinga ndi ulosi wa nyengo wa mvula womwe atulutsa anzathu ona za nyengo. Ntchito yopanga ndondomekoyi tikuyigwira mogwirizana ndi makhonsolo komanso mabungwe osiyanasiyana. Tikhalanso tikuwulutsa mauthenga osiyanasiyana olangiza anthu za mmene angachitire kuti achepetse chiopsezo chokhuzidwa ndi ngozi zosiyanasiyana, monga kusefukira kwa madzi, mphepo ya mkuntho, mphenzi komanso ngozi zina ndi zina zomwe zimatikhudza mu nyengo ino ya mvula. Alimi mdziko muno awalimbikitsa kuti atsatire uthenga okhudza momwe mvula igwere chaka chino omwe amapereka a nthambi yoona zakusintha kwa nyengo. Izi zadza pomwe m'madera ena a mchigawo chapakati ndi kumwera kwagwa mvula masiku apitawa. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi, a Charles Vanya, ndiwo afotokoza izi ndipo alangiza alimi mdziko muno kuti asathamangire kudzala mbewu zawo. Everest Ching'ambe akufotokoza zambiri mu ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona zakusintha kwa nyengo, a Charles Vanya, achenjeza alimi kuti asayambe kuchita chisankho chodzala mbewu asanamvetsetse bwinobwino uthenga wa mmene mvula igwere mdera mwawo. Mvula zomwe zikuyembekezera chaka chino, madera ena alandira mvula yawo mkatikati mwa mwezi wa Disemba, wa Novemba, pamene ena azalandira mvula kumapeto kwa Novemba kapena kumayambiriro kwa Disemba. Ndiye pachifukwa ichichi, madera omwe tinanena kuti mvula yawo izagwa mkatikati mwa mwezi wa Novemba, ngati kudera kwalandira mvula yokwanira mlingo omwe anzathu ona za malimidwe amanena, ndiye kuti anthu oterowo akhoza kupezeka kuti adzala chifukwa mbewu yawoyo ikumana ndi mvula yeniyeni. Komano kuli kumadera kwina konena kuti tinanena kuti mvula izagwa kumapeto kwa Novemba kapena Disemba, ndiye kuti anthu kuti adzale panopa, chifukwa cha mmene dzuwa likuombera, nkutheka kuna kuti chinyezi chimene chichi sichingasungike, zotsatira zake akhoza kutaya mbewu. Katswiri pa zaulimi Ron Chilumpha walangiza alimiwa kuti akhalenso ndi chidwi cholima mbewu zina zomwe nzopirira ku ng'amba osati chimanga chokha. Chofunikira kwambiri nchoona kuti mlimi yemweyo akhale patsogolo kugwira ntchito yobwezeretsa chilengedwe mchimake. Apa mwachitsanzo tikukamba nkhani yosamalira mitengo, kudzala mitengo. Mlimi akuyeneka kukhala patsogolo kuonetsetsa kuti akudzala mitengo malo amene alimamo mbewu, komanso ngakhale m'minda imene amalima mbewu, pali kuthekera kuti tikhoza kudzala mitengo imene siyipereka chiopsezo ku mbewu zimene tikulima m'mundamo. Mitengo imeneyi tidzale ndithu kuti mwina nkhani za mvula zikhoza kubwereranso mchimake. Mlimi akuyenera kusankha mbewu yogwirizana ndi nyengo dera lawo. Tisangoyang'ana mbewu ngati yachimanga, pali mbewu zina zimene timadziwa ndithu kuti ndizopirira, makamaka ku nkhani ya kusowa kwa mvula, kuti mvula mwina ndi yodumphadumpha ya njomba, pa mbewu zimenezi zimachita bwino. Dziko la Malawi lakhala likulimbana ndi zotsatira zakusintha kwa nyengo zomwe zasokoneza ntchito za ulimi zimenenso dziko lino limadalira kwambiri pa chuma chake. Everest Ching'ambe, MBC, Blantyre. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Jappie Mhango wati ndi okhutira ndi momwe zokambirana zikuyendera mnyumba ya malamulo. Poyankhula pa mapeto pa sabata yoyamba ya zokambirana za msonkhano wa aphungu, a Mhango ati zikuonetsa kuti ngakhale aphungu amene ndi atsopano akutha kumvetsetsa mmene ndondomeko za zokambirana zimakhalira mnyumbayi. Kuchokera ku Lilongwe, mtolankhani wathu Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Nyumbayi itakumana Lachisanu, wachiwiri woyamba kwa sipika wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa analengeza kuti mamembala ena awasankha kukhala mu komishoni yoona kagwiridwe ntchito ka aphungu a nyumba ya malamulo komanso anthu ogwira ntchito ku nyumba ya malamulo, kapena kuti Parliamentary Service Commission. Iwowa ndi phungu wa dera la Livilivi ku Balaka a Chifundo Makande omwe ndi a dpp, a Daniel Chitonya amene ndi a mcp ndipo akuchokera mtawuni ya Karonga, a Penjani Kalua a chipani cha utm amene akuyimira dera la Blantyre Soche Zingwangwa, a Ishmael Riziki Mkumba a udf amene akuchokera ku Blantyre Malabada ndi a Beatrice Roseby Mwale amene ndi a chipani cha pp ndipo akuyimira dera la kumpoto kwa Kasungu. Pothirirapo ndemanga pa zakusankhidwa kwawo, a Penjani Kalua anati iwowa ayesetsa kuti abweretse nyumba ya malamulo kufupifupi ndi anthu kuti anthu adzimvetsetsa mmene nyumbayi imagwirira ntchito zake. Parliament, nyumba ya malamulo, achinyamata ambiri komanso Amalawi ambiri amaziwa za nyumba ya malamulo, komano samatsata kwenikweni kuti zinthu zimayenda bwanji. So ifeyo ndi ntchito yathu kuti so tithandize kuti kubweretsa pafupi anthu ndi nyumba yawo, ifo nyumbayi ndi anthu. Kenaka nyumbayi inapitiriza kuthirirapo ndemanga pa mawu a mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amene adayankhula potsegulira nyumbayi Lachisanu pa 31 October. Kuyimitsidwa kwa zokambirana mnyumbayi Lachisanu masana kunatanthauzanso kuti sabata yoyamba ya msonkhano umenewu yatha. Sabata yoyamba ya msonkhano umenewu wa aphungu a nyumba ya malamulo yatha ndipo mtsogoleri wa zokambirana mnyumbayi a Jappie Mhango akuti ndi okhutitsidwa ndi mmene zinthu zayendera mnyumbayi poganizira kuti aphungu ambiri ndi atsopano mnyumba imeneyi. Izi ndi zimene analankhula. Sabata imeneyi yaoneka yapamwamba kwambiri. Poyamba mwina tinali ndi mantha kuti popeza mwachuluka aphungu achilendo, mwina zokambirana zitakhala zosapsa kwenikweni, koma zimene taona masiku 3 apitawa zaonesa kuti aphungu achilendo amene abwerawa ndi otchakuka bwino kwambiri. Zokambirana zakhala zapamwamba kwambiri, kulankhula kwabwino, kulankhula za nzeru. Poyang'ana chitsogolo cha sabata ikubwerayi, aphungu nyumbayi adzalandira uthenga ochokera ku nduna wa zamalimidwe ochokera kwa nduna ya zamalimidwe, ndipo kenako aphunguwa akuyembekezera kudzapitiriza kukambirana za mawu amene adalankhula mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamene amatsegulira msonkhano umenewu pa 31 October chaka chomwe chino. Patrick Dambula, MBC, Parliament, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya ndi mzangayu Tauson Kamalata. Tiyeni. Takulandiraninso mu nkhani zathu. Unduna wa zaumoyo wayamba kuphunzitsa ogwira ntchito m'makhonsolo kuthana ndi muliri pawokha ndi cholinga chochepetsa nthawi ndi ndalama podikira thandizo kuchokera ku boma. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Public Health Institute of Malawi, Grace Funsani, wayankhula izi pamapeto pa maphunziro a miyezi 3 kwa ogwira ntchito za umoyo a khonsolo ya boma la Chitipa. Musasecheyo walemba ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Public Health Institute of Malawi, Grace Funsani, wati kwa nthawi yayitali ogwira ntchito m'makhonsolo monga ku Chitipa akhala akudalira ku likulu la dziko lino pakakhala miliri, zomwe ati zakhala zikukhudza kwambiri ntchito za umoyo. Afunsani ati tsopano likulu la dziko lizithandizapo pokhapokha vuto likakhala lalikulu. Pakakhala alert ina iliyonse, kaya mliri wina uliwonse, outbreak or case ina iliyonse imene ikhoza kufalikira kwa anthu ena, achitipawo akhoza kuwipanga detect mwansanga, komanso akhoza kuwipanga treat mwansanga isanafalikire kwa ma facilities ena, omwinanso kuchoka ku Chitipa kufalikira ku ma district ena. Mmodzi mwa ogwira ntchito za umoyo m'boma la Chitipa, a Hastings Miti, wati maphunzirowa awathandizanso kuti akhale ndi chidziwitso chatsopano chomwe chithandize kusintha kagwiridwe ka ntchito zawo. Fukufuku wakeyo anali magawo awiri. Panali gawo loyamba lomwe timalandira maphunziro ochita kukhala pansi mu class, omwe amatenga gawo limodzi mwa magawo 4, kapena ninene kuti 25%, pamene magawo atatu mwa magawo 4, 75%, timapita ku malo komwe tikumagwira ntchito kuti tikapange kafukufukuyo, tipeze zofunika zotsatirazo. Tikazipeza, timazabweranso mu class ndi aziphunzitsi athu kudzatiphunzitsa, kudzatiunikira kuti pamene tinachita bwino ndi pati, pamene mwina sitinachite bwino ndi pati, so kuti tikhale ndi ukadaulo weniweni wa uja pa Chingereza amati hands on, kuti tikudziwa ndithu chomwe tikupanga tikamapanga za sukulu yathuyo, kusiyana kumangokhala mu kalasi. Maphunzirowa, omwe anakhazikikanso pa kafukufuku, anathandiza kupeza njira zothetsera mavuto ena omwe zipatala zikukumana nawo, ndipo ogwira ntchito okwana 18 alandira masetifiketi pamapeto pa maphunzirowa. Musase Cheyo, MBC, Mzuzu. Nduna ya zofalitsa nkhani, a Shadric Namalomba, yatsimikiza kuti boma lithandiza kampani ya TNM pamene ikufuna kukula. A Namalomba anena izi mu mzinda wa Blantyre pamene TNM imakumbukira kuti yakwanitsa zaka 30 ikugwira ntchito za lamya mdziko muno. Justin Mkweu ali ndi zambiri mu lipoti ili. Ndunayi inati zitseko za boma ndi zotsegula kuti akambirane chilichonse, kuphatikizapo misonkho, kuti kampaniyi ikulebe. Pakukula, a Namalomba anati pakufunika kuti TNM iyambe kulingalira zotsegula nthambi zina kunja kwa dziko lino. Iwo anali odabwa kuti ndi chifukwa chani kampaniyi sinatsegulebe nthambi zina m'mayiko oyandikana nawo monga Tanzania, Mozambique ngakhalenso Zimbabwe. Pamene amatsindika zakufunika kuti kampaniyi ikule, iwo anayamikira TNM kamba koonetsetsa kuti Amalawi akupindula nayo. Uthenga wochokera kwa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, amene ali a president a dziko lathu, ndi uthenga wokalimbikitsa a TNM. A TNM pano akwanitsa zaka 30, simasewera ya, akwanitsa zaka 30. Adabwera mdziko muno 1995, komanso pakubwera pawo pa zaka 30 zimenezi, sizangokhala zaka 30 zokhayi, zakhala zaka 30 zakuti no chitukuko, kampani kukula, komanso ifenso Amalawi kupindula nayo kampani imeneyi. Anabwera 1995, ndi amene anayambitsa kukhala ndi foni yam'manja ya mobile, komanso ma SMS awo, ma message wa koyambirira kuti no tiyambe kumatumizirana inali TNM. Komanso iyayi, tikafika kuti iyayi, kuti no tizitha kukhala ndi kuyankhulana, amati 3G network, kuzafika 4G network, kuti no tizitha kuyankhulana mwa fast, mofulumira, kapena kuti communication isamavutevute, ndiwowonso amene anabweretsa technology imene kukhala ngati woyambirira. Tikukamba pano kuli Mpamba, anthu kumatumizirana ndalama, nawonso ali pamenepo. Ndiye tinene kuti 30 years imeneyi yakhala 30 years yakuti no yachitukuko, osati iwo okhawo, ndife tomwe. Poyankhula pamwambowu, mmodzi mwa akuluakulu ku TNM, Asobuza Ngwenya, anati ulendo wa zaka 30 wakhala wabwino. Iwo anati ngati mbali imodzi ya chisangalalo, ayika zinthu zina zatsopano pa njira yotumizira ndi kulandirira ndalama ya mpamba komanso abweretsa mabandulo atsopano. Angwenya anaonjezera kuti kupita chitsogolo aonesesa kuti Amalawi akupindula ndi makina amakono a intaneti otchedwa artificial intelligence, AI. Zaka zimene zikubwera zikhala zopambana kwambiri chifukwa chonena kuti choyambirira tikuona kuti technology ikusintha tsiku ndi tsiku. Timaona kuti technology masiku ano imene ikukhalapo ngati ya AI, kapena kunena kuti mashini azitha kuphunzitsa zinthu zambiri kuti anthu akwaniritse zinthu zochuluka. Kutsogolo kuno tifika ponena kuti technology izitha kutithandiza kukwaniritsa zinthu zambiri pa business, pa miyoyo yathu. TNM ndi imodzi mwa kampani za Press Corporation ndipo inayamba ntchito zake mdziko muno mu chaka cha 1995. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.